nimba hari umuntu wo hanze yinjiye ngaha ukaba waravyumvise urashaka kumubwira hakiri kare bitararenga inkombe. Nukuri nta muntu wigeze yinjira ngaha kabisa, nta numwe. Oya wewe ibuka usubize ubwenge kugihe wibuke muri iyo minsi abantu bo barinjiye utarumenyereye basi ikintu cyose cyo bacarabaye ushobora kwiyumvira ukibuka yuko utarukimenyereye ukambwira kugira amenye aho duhera tuge batohoza. Nukuri ndakurahiye nukuri nta muntu numwe nigeze mbona yinjira kandi kuri ivyo nta kintu na kimwe ndabizi ko kabisa. Cengira nyumba ye bayishwe n'isumurenge bayirayiye handi hantu hanze mugaba atari ngaha kabisa. Oya ikintu cyo kujya hanze nyakwigendeje nta muziko ntaco ndamuziko niyo mpamvu fise 90% yo kwemeza yuko isumeri iri hano. Ico kintu ico cyo ntukimparure ko ntaco nzi kabisa. Ndamuzi imyaka myinshi ntangeso yo kujya hanze yo muhiriwe ndamuziko. N'ubu ugomba kuvuga rero ko iyo bayiriyenga hamwe n'onzo ciye bafise 80% ndemeze yuko yayiriniye hano mu nzu. Muga kuri ivyo kabisa nawe urabizi igihe maze ngaha ni kinini icyo kintu ntaco nokora kandi noneho je nk'ivyo nta n'ivyo nzi nishano numva barivuga gutyo n'isumu sinzi ngo rimeze kuri saguke nta n'ivyo nzi n'ukuri. Sawa gusa je matabaza ndayabandanya ntazosanga ubifisemo uruhara tuzotamba amahasi kandi n'ukuri ashaka kugira ikibazo cy'icyo gusa ntacyo nokora kabisa. Sawa bandanya akazi kawe. Sawa akazi keza. Si womana si womana sibo abantu sibomana sibo muhungu wanjye sa burakeye nako ndondera iba iniziba ndaje none gukura muhungu wanjye sabasenga kumize ubu nyine uragiye mwana ndagiye uragiye muri iryo shamba numva ko abantu bose bahereyeyo uragiye uragiye none cyaga mama ngire gute muri je ndumva ijuri mbwira ati genda uzane isagoshi kandi zo nyine aho hantu nyine ntampumuriza ntampa amahoro abantu yego shamba abantu bose bahereyemo mama reka ubwo bwo bwa bushyire pembeni ubwo ubuzima ngiye kurondera urumva ubuzima ngiye kurondera kandi ndazi yuko nzotsinda gikuru gusa wowe nuko uguma usabira imigisha none ndigire uracafise ubwoba bwa mama je narakubwiye ati tekana yo muhungu wanje je ibyo ntibinguye neza n'ukuri ntibinguye neza muri iryo shamba numva abantu bose babaye ibyimba baragiye baraheze mama ndasubigani kukubwira mama burya wizeye Imana irakorera ibitangazo ihangane uko nakubwiye bandanya gusa usabira igisabisho cyawe je nico nkenesha cyane nta kindi je sinkeneye amarira yawe nkeneye igisabisho cyawe gumusaba Imana inkomezi zidasanzwe kugira ngo itsinde urugamba je rero ntabwo bamfise ntabwo bamfise kandi ndazi ku bushobozi bw'Imana nzogaruka mama kandi nza ndayizanye mama yanje nza ndayizanye ndakibwira wakongera kadusenga Imana Imana mw'ijuru tuzigame nico gihambaye ico nyine nkeneye ko nyine imisabisho yawe mama icyo ni ikintu kidasanzwe ndabizi ko kidasanzwe ariko imbere y'Imana nta kidana ibintu byose imbere y'Imana nta kidashoboka urumva bafite ubwoba cyane kubona ugiye muri iryo shamba rimwe abantu bose bahereyemwo ndagufise uri umwe muhungu wanje ndabizi ndagufise uri umwe mwana ndabizi yuko ndi umwe naje niyo mpamvu ngiye kurondera ubuzima jesi wowe ubuzima nk'ubu tubaye mu jewe sinabushima ko ndaguhindurira ubuzima kuko agashimwe kuni yavuze nazo kwara agashimwe gahambaye sivyo usema Imana iduhe akugashimwe abahite tukaronka ndaza agashimwe kwina zoduwa zobara agashimwe gahambaye birashoboka gasanga ubukene turabusezerera tukadusaba Imana saba imbabazi inkomezi zidasanzwe turabe yuko Imana yotugira ubwo muntu wewe ukamahoro mama genda afite impungenge mu mutima ndagutahura si yuko utogaruka aho hantu agoye nk'uko abantu bose
barahanka baravuga ko si ahantu. Ndabizi mama wewe gusa tekana bandandusabira ndabisubiyemo jya ku mavi uve ku mavi ngarutse gusa ngaha n'amahoro nzanye isakoshi neza iyo umupira kwanza ndacomotse ngaha umva nzo mu ishyamba ridasanzwe urumva komeza sabiri migisha kwanza muri iki gihe igipara canje kwanza Imana igihe migisha yawe mama kamba gusabire ku Mana uhoraho nyene amahoro ugende uzogaruka amahoro muhungu wanje sindakwanse nagukunda urumwe wenyene Imana yonyene kugarukana amahoro amahoro y'Imana abane natwe namwebwe mwese mugiye hose mugenda amahoro mugaruke amahoro amina urakoze mama yego sawa akunda uroga telefone kawe niko yego akunda sawa bayiriro mama yego gendo gwiza sawa Sisi womana siwo sisi womana siwo Madame Pili muraho Feruze ni gute kutameze neza hari ikintu cari kinzanye ngaho kubwira je cambabaje nibiki Madame Hajara je yanyanyikeka naba ambwira amajambo ntumva kandi birambabaje ko ashaka kunyikeka ku vyerekeye nyakwigendera ambwiye ngo nijenga imbo yaje kunkora ko matohoza nyikeka ko ari je babana nagiriye nabi bose mu vyerekeranye n'ishumi kandi nawe urabizi yuko imyaka tubaye ari myinshi imyaka ico je nuko urabizi je nivyo vyambabaje nyagirije ibintu bibi yanyambitse ibara yaje kubikubaza biraboneka ko menga ashaka no kubinyagiriza vyambabaje kunyambika ibara nk'iryo c'est vrai Hajara hora kibondo canje we urazi ko wewe ni nka Zahara kuri jewe sivyo twabanye imyaka myinshi ukuntu ngukunda urabizi Hajara we ari mu kazi kiyo urazi abantu bakora ibintu by'amatohoza nuko baba bameze uri ari mu kazi urumva ibintu by'amatohoza biba bifata intuzi ariko ntugira ikibazo je ndavugana nawe ndamubwira sivyo uhora genda umumpamagarira mpamagarira Madame Hajara ari hariya mu biro sawa ukikwina araguhamagara sawa Madame Queen genda umuhamagara Sisi womana siwo sisi womana siwo ariko nikubi ko agiye kuza kubiza amazi niko ashobora kwibaza ko turi kwa mwite kibiri kandi umwana yatweze adutekera imyaka 8 kuri nyakubahwa cyo intumbero nyamukuru yapfuye ndabaza biriya byari byari bimwe turi by'amatohoza byerekeye kujya kwa kugendera byerekanye ibyishimo urazi ko ahitse kitari gito kandi nta kimwe turaneza cyane cyane urazi kwitohoza itangura ku bantu bahafi kandi cyane tumye ndamubaza uriya ari ni wajijwe n'icyo gikora rero nkabona ntibuka yuko nyakwigendera atahano yahora ajya mu mihana rero kubyerekeye isumura avuga ati reka mbanze ntangura abatohoze abantu ba hafi hama tumenye aho tugenda ego ndagukabura ariko menya ko Peruze n'umwana twabana yaratuweze imyaka 8 yagutekeye kujya nta kibazo na kimwe kigeze niba nacyo Peruze none kumubaza ibintu nk'ibyo numva ko umengo ntiyabifashe neza nihoze kabisa uriya n'umwana w'umugira kandi je ndamwizeye kuri no kumuramba bari yacowe imbere ya niyo nta kibazo kubera ko we ari akazi kawe ariko nihoze mbere uriya n'umwana mwiza nta kibazo sababu nakoze ku ntaho
Sibomana, sibo, sibomana, sibo. Uracyari kinzinga. Ash. Wa Mungu Sibomana agiye muri ryasha. Ndakumbisha. Asha. Ho! Hehe. Basi karabaye. Aho rero Imana ishimwe. Ujya rero. Iryo shamba yaginjemo atariyizi. Iryo shamba ni shamba rya Manyenye. Hari igishetani bita Wanzuki. Ash, chamaza abantu. Chamaza abantu. Ubu rero. Ya misore yose yigira banajua. Bigira ngo nabahatari. Bose pi. Asha ntazogaruka hajya rero. Ibintu bicaba muruwa. Usazanje aho rero. Ubu rero kare kagore rero. Kagikora kubona ibara. Ibara gusa. Kare kagore. Tuzo turonka n'ukuru tumwirukana. Ntudumbwa wanje kari mutwara. Ariko rero wimbira ko ntuzeye Sibomana bije yigira muri aka gasagara avunagura abantu ari azobigora Usazanje. Uribuka nabumvirije kera ibyo murimwo wewe utwumviriza kubera iki ni Sibomana muraje ngaho mukibuza amahoro mukaba komplike mu mitwe yanyu kubera Sibomana ninde yibuza amahoro mwebwe nyene aho muri hose ni Sibomana ni mama Sibomana nico kiyago urumva nibyo bibaragishinga nabiri musemwe ukora byingira akamaro byo bagirira akamaro mu buzima bwanyu none kuba Sibomana yagiye mu ishamba ririmo Wanzuki usigure ko ari go rufugwiwe uyumvira ko Sibomana rero ni gihanga gisumba Anjigura mwibuka ari kumwe n'Imana acunzwe n'Imana Anjigura mwibuka Anjigura tivya nkore uravyibuka ndabizi watugene yafata ingahe inyuma ninywera agacupa hama kamvunagura akanyiba utuntu twanje twose nari mfise asiga ndi gusa nahatamusumba kandi yarapfiriyeyo rero na Sibomana azopfira none azogaruka kandi muzomaramara wewe namushiki wawe abakobwa wewe urakunda kutinjirira cyane wowe wambwira namara nakubwiye nubona wewe abwo ni usazanje wewe namana kubwiriza namana nakubwiye ko umugore wawe nawe ari intambamye sinabona bikubwiye wewe sinabona bikubwiye ibyiwe nawe ibyiwe biriko biragenda neza ubu nabavyumva yewe mutama ubu tubarajwe ishinga nakajya kagore gusa kajya kagore narujya rugaba gurupara jembo kuri ngo kurima iyo mvuze ukuri gihe cyose utegereza kubabara imisi yose ukuri kurababara hari ukuri kurimo ngaho mugabo hari gihe uzobona ati ibyo madame wanje yambarira nibyo ndabibonye ngujya Sibomana hari gihe uzokwicuza kumutumbera bidakunda ahubwo rero ndibaza Sibomana ko bari umugabo wawe ubona byo wanyise umumaraya ahubwo nawe ngero niwe maraya ya mbere Imana iri kumwe nawe isazanje tega amatwi wumviriza umugore wawe umviriza ndababarire baca umugari mu Giswahili ati mwisho wa ubayani yaide uzomaramara mwisho wa ubayani ubaya sawa rindira icyo Imana izokora kuzokira akora iki dada yangu aho wabonye ntuzeye Sibomana nihajya nyene ubu rero ni gutahira ubushindi bw'iwacu hama kajya kagore nako tugakorere ubu ugakorera ko kabisa sawe bisazanye nanje niyo nkuru nje kukubwira ngiye kwirabira bya bizemba hari umutima y'ibikoko nimo twego haruka no mubantu muzomaramara umuntu n'aba azoze Sibomana Sibomana Sibo.
Si womana siwo si womana siwo abantu sibo mana